Idir n imal. Asayes s usnefka n wawal f tɣawsiwin n tsertit. Idir n imal, ar gis itmiqir Racid Buqsim. Timensiwin, azul fell-awent, azul fell-awen, inna ɣ tellamt, inna ɣ tellam. Berrkamt, berrkat did-neɣ ɣ usayes-nnen, asayes Idir n imal, Idir n imal ɣ talɣa tamaynut. Tḥiyyel temdint n Ugadir yan unmuggar amaḍlan n wargan ɣ tasutelt tis kkuẓt, zzasen 20 ar 22 ɣ wayyur n Nuvember ɣ 2017, almuggar amaḍlan nɣd agraw amaḍlan n wargan ɣ tasutelt tis kkuẓt. Almuggar-ad ar t-id-tḥeyyal l'ONDZWA nɣd الوكالة الوطنية لتنمية مناطق الواحات وشجر الأرغان. L'ONDZWA nettat ay tḥeyyal almuggar-ad s twisi n tugt n ccuraka-ns. Agraw-ad iga yan ugraw lli ɣ tmiggirn tugt n imusnawn, tugt n isalmadn ɣ tesdawiyin, ɣ ammas n laboratoire, tugt n tesdawiyin ɣ umaḍal, maci ɣir ɣ tmazirt n Lmeɣrib. Agraw n wargan amaḍlan ɣ tasutelt tis kkuẓt izri, ifel-d tugt n tyafutin, ifel-d tugt n tɣawsiwin fulkinin. Didi kraḍ inebgiwen tnin ara d-mrareɣ Idir n imal n ɣassa, slawan akk Idir n imal ira isberrek sin inebgiwen lli swrinin ɣ ammas n ttaɛawniyat, ɣikelli ra nsberrek yan ɣ inebdaden n ugraw-ad amaḍlan. Mass Amsmud Beggaḥmu, lli igan رئيس مصلحة المشاريع الفلاحية ɣ l'ONDZWA. Mass Amsmud Beggaḥmu, timensiwin, berrek did-neɣ. بارك الله فيك سي رشيد، tanemmirt i lidaɛa n tmaziɣt. Si Amsmud, agraw amaḍlan nɣd almuggar amaḍlan n wargan yucka-d nḍaḍan-ad ur illa, mac tasutelt tis kkuẓt-aya ur imaṭl ma ɣ ssntin twuriwin n ugraw-ad. Ɣassa is nẓḍar a nini ati argan n Lmeɣrib ikka yan uɣaras lli s ixṣṣa ad t-ikk? Iga-t lḥal, argan ɣila, yeɛni, ibda-d iṭṭamẓ lblaṣt-ns, iɣ ra nini. Yeɛni, nẓerra ɣila, ɣir ḥaliyan, nsmuqqul annahu iga yat tcejrt lli tyuccan tga ɣir tin tagant, tiskar fell-as lɛadad n labḥat ɛla ḥsab tagant, ɛla ḥsab, yeɛni, zzit-ns, manik ad gan lfawaid-ns ttejmiliya d lmasayil. Walakin ɣila itbayan zud ɣila ɣ lmu'tamar-ad, yeɛni lmu'tamar-ad lmuqqar-ad n wargan, annahu llan lɛadad n labḥat yaḍni lli ihtammen s tturat, lli ihtammen kamital s ttarix, yeɛni liqtiṣad, ɛilm lijtimaɛ, manik as ɛicn dawi lḥuquq lli s a nttini, manik as ɛicn, manik as rtabṭn d wakal-nsn, d lacjar-nsn, kra n labḥat yaḍni ihtammen bzzaf s laṣnaf-ad lɛdlnin n wargan, ɛla asas ad tili lfilaḥa n wargan, sunt ka filaḥa igan ljdid, lli tḥawel wizarat lfilaḥa. Tga ljdid nɣd tlla yadlli? Argan ittissan yadlli ɣ tagant. Midden ur tteggan ɣ ikaliwn-nsen. Ikaliwn-nsen lli igan win-nsen. Tteggan zzitun, tteggan kra n lɣellat yaḍni. Yeɛni, argan ad t-ntaf bzzaf ɣ tagant. Nta illa. Drus ma ɣ tufit kra wakal n kra n yan iga gis argan. Llan kra n ttajarib zud si sid nnawaḥi n Wactuk, nta izwarn kullu iskr si Amḥḍar, hati tyussan. Man asggwas? Taqriban, ɛla ma aḍunn 2007, ḥa iskr. Ur imaṭl. Ur imaṭl. Iga ttajriba lli izwarn, iḥubba, illa dars lḥubb wargan-ad, ibda sis. Walakin ɛla lkulliya n lɛulum ɣ Ugadir, nɣd lkulliya n ladab, ur gis ẓẓan yadlli? Ẓẓan-t gis, walakin bac ad tisemma ad tg ḍḍayɛa, yeɛni firma n wargan. Yeɛni ssid-ad a sis izwar. Mn la bourse, le terrain. Kamital, iga-t, yeɛni lxuṭuṭ, ɣikelli s a nẓerr lfarm n llimun, ɣikelli s a nẓerr zzitun, mastin. Ɣikan a sis iskr tantan argan, ittiskr yad tantan ḥ Mɛhad Lḥasan ttan zziraɛa lbayṭara. Gan, yeɛni ḍḍayɛa tejribiya, namudajiya, fkan yan lɛadad, yeɛni yan lɛadad n lmeɛlumat i d-fkan i lbaḥitin. Ig ntnin ɣila fctɣn yan lɛadad n lbaḥitin. Waxxa, Amsmud. Nɛam Rebbi. Waxxa ur irxa ad tqenɛt midden, acku ma s dmaɣ n midden gis argan, ati Rebbi ad t-ixleq, nufa-t-id ɣ udrar, nufa-t-id ɣ tagant, is irxa ɣass-ad a nqenɛ midden? Lmeɣrib iẓẓa bzzaf n taddagin n wargan, Walakin llan middn darsn sul tamtulat ad anna targa nna impossible ad tt tzrɛt, impossible ad tt tẓẓut. Is irxa kunni ɣ l'Andozoua, ɣ tnqqiṭ ad middn, is illa ttafaɛul? Illa ttafaɛul, nukni ɣilad ljamɛiyat liqlimiyya n dawi lḥuquq, ad iqtarḥna taqriban ma yazid ɛla 5800 hiktar n ikalin lxawaṣ lli nran middn a gisn ẓẓun argan. Ɛlac? Ɛlac argan ad? Argan zwar, lixtilaf f lɣellat yaḍni, zud llimun. Hati argan ɣila taqriban nfs lfirma n ktar n wargan, yaɛni, issa kraṭ wal aqall f ɣilli issa ktar n llimun. Yaɛni lmardud lli rad ifk argan, fhmt, iḥ tɛkst f mnck n litru n waman ra isu. Fhmt, hati tfulki, muqaranatan b llimun. Acku llimun ɣila mnck ak ixṣṣan waman ad t njbut. D wargan tẓrt a gis tẓẓut kra yaḍni. Xtad a igan lfikra, anna ɣila nkni lweqt nna nsmuqul ḥ lwakala darnɣ d lwizara f lqaḍiya n wargan, ad ntini annahu argan, yaɛni nniḍam lfilaḥi lli ra nstxdm huwa a imun argan, nnabatat lli mi tsemmun nkni nnabatat ṭṭibbiya w lɛiṭriya. Illa gis azir, illa gis azugnit, tazugnit, fhmt, ya lɛadad n nnabatat lli tissan tanhnin. Ur kccmnt zd wakal bzzaf. Tanhnin ad ṣbarn. Déranjint iẓuran n wargan. Ayy, iga lḥal ta ad ṣbarn i Rifi. Lfikra ifulki, rad sul nkcm, rad sul dark nurra kan sbrrk inbgiwn-nnɣ. Tis snat tbgiwin tga taslwayt n ttaɛawniya lfilaḥiya n Iswiya, Tirizit, mass n tɣiwant n Arazan ɣ Tarudant, lli tga taslwayt n taymunt nɣd littiḥad liqlimi Argan Rudana, lli smun tamt n ttaɛawniyat Tamɣart illan f yat taymunt n tmnyat ttaɛawniyat, Tamɣart illan f yat ttaɛawniya, mass n Arazan, Latifa Ayt Ɛebbu, timensiwin brrk ditnɣ. Tanmmirt. Is irxa ad tilit f tmnyat ttaɛawniyat tgit kmmi tamɣart, acku illa ma k ittinin hati tamɣart ur bahra tẓḍar ad tjiri ḥtta yat ttaɛawniya, manik s ra tskr ad tjiri tmnyat ttaɛawniyat? Lḥamdulillah, iɣ d illa ṣṣbar, tili lweqt, tili lɛazima d lirada, lḥamdulillah, tamɣart ur jur as nḥqra nna han ur tẓḍar i kra. Waxxa, ṣṣber wi mmit. Iga win n temɣart, iga win n ttafahum gras d tarwa-ns, d tgmmi-ns. Lɛazima tin. Tin temɣart. Kulci iga win n temɣart. Ttaɛawniya, ɣassa nlkm tasutlt tis kkuẓt ɣ ulmuggar amaḍlan n wargan, is timɣarin ɣ tilli irragnt argan, ar d ittawint tafiyuct, is ssnt s lqima s watig n usnubj amusnaw nɣd lbaḥt lɛilmi, is ssnt ɣassa d la ɣ yan lmu'tamar meqqurn, iqaḍa ifl tugt n tyafutin, tugt n lumurat, ira ad ajjent argan, ay zzig s ɣaylli d iffaɣn ɣassa ɣ lkungri n wargan ammas n Agadir. Timɣarin is ssnt s watig n maya? Lḥamdulillah, hiya ɣilad, bḥukm ttaṭawwurat n lɛilm fima yaxuṣṣ lmajal n wargan, lmacakil lli gis illan aṣlan, llan lmacakil. Llan lmacakil fima yaxuṣṣ ljafaf, bɛda knin ad yawi Ṛebbi imik n unẓar, bɛda knin ad tsu lard bac ad tujad lmadda lawaliya, acku lɛam ad cwiya tilla imik n naqṣ ɣ lmadda lawaliya. Argan ur bahra iḥtaj aman. Ur bahra iḥtaj aman, mais ccajara lwaḥida lli issa ɣ lwarqa-ns wa huwa cajarat largan. Waxxa ur iḥtaj aman, walakin tra lweqt imik n unẓar. Ad yawi Ṛebbi anẓar. Amin. Irḥem Ṛebbi f ljamiɛ. Iẓil, wis kraḍ inbgiwn ad t-nsbrrk aslway nɣd anmhal n ttaɛawniya n Tagmat Azyar, ig lmusayyir n NGO nɣd majmuɛat dat nnafɛ liqtiṣadi Targinin, Mass Mḥemmed Buxenfar, timensiwin brrk ditnɣ. Awalan, Buxenfar Mḥend, lli Is d Mḥend nɣd Mḥemmed? Mḥemmed, lli illan ɣ ljamaɛa Uzyar, lɛamalat Agadir Idawtanan, lli igan lmudir n ttaɛawniya n Tagmat Azyar. Kiɣ ɣilad lliɣ t-nniɣ ur k-teɛjib, trit as t-tinit kiyyi s wawal-nnek. Lli igan Tagmat Azyar, lli ttaɛawniya lli tأسس ɣ 2001, زعما، lliɣ nbda ttaɛawniya tlla gis yallah 18 n lwaḥda gis illan, 18 n tmɣart. Ɣila walillahi lḥamd, 100 n tmɣart ad tlkm ɣ ammas n lmejmuɛa n tmɣart-ns. 100, 100, mayk tga la situation, tbdam ɣ 2001, tbdam s 18, tlkm 100, la situation-nsnt, lḥala-nsnt, ɣassa timɣarin-nni is nẓḍar ad nini ṭṭafnt les comptes bancaires, darsnt l'assurance, darsnt ɣa? لا، بالنسبة للحالة-nsnt ɣila, أولا بعدا، dak kemmleɣ. Mlli ɣ nbda 2001, neɣ 18, neɣ حاليا ɣila nlkm 100. Nxarṭ ɣ yan lmejmuɛa, ɣ yan NGO, lli igan مجموعة ذات النفع الاقتصادي. لأن القانون الداخلي ixṣṣa, lliɣ nga setta ttaɛawniyat. Yat tlla ɣ ammas, ism-as Tudert, tlla ɣ Imswan, tin ɣ nkni tlla ɣ Uzyar Idawtanan, yat tlla ɣ ammas Uzrarg, ɣ ljamaɛa n Drarga, yat tlla ɣ ammas n Tiyut, ɣ nnawaḥi n Trudant. Yat tlla ɣ ammas n Ayt Baha, ism-as Targant. Tlla ɣ Targa n Tucka, ism-as Ajddig n Targinin. S ttaɛawuniyat ad as nmmaqqar ɣ 2004, nskr, nأسس lmjmuɛa-ya. Nأسس, nkni ka t-iأssisn. Walakin, je crois, ur igi kunni, tlla la volonté n kra yaḍni. Rrɣba mit. Rrɣba, lianna ljiha n Sus Massa. La, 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 tfrḍ fell-aɣ lwqt. Ljiha n Sus Massa ur tlla. Ur tlla akudan ljiha. Ljiha n Sus Massa ur tlla. Ur tlla akudan ljiha. La, lmjmuɛa lḥaḍariya illan akudan. Ur tlla, lianna tbda lmjmuɛa lḥaḍariya, afad ad d-acknt ljihat ɣ wammas n lmudda-yan. 2004. 2004. Iya, tlla lmjmuɛa lḥaḍariya. Ɛziz Axennuc ur igi رئيس الجهة؟ La, tlla lmjmuɛa lḥaḍariya. La, Ɛziz Axennuc ur igi رئيس الجهة. Ur ta illa akudan. Ata dak sul ackiɣ ɣ wammas n walli-n. Ɣ lmudda n Ɛziz Axennuc, ma gis iskar. Awalan, yumkin ad kemmleɣ, ur lliɣ s ammas n ɣidin. Lmjmuɛa-yad lli darnɣ ɣila, lqanun ddaxili nɣ ixṣṣa kaygat ttaɛawuniya ixṣṣa ad dars yili 100 n tmɣart. Bac 100 ad darnɣ, bac ad nstaṭɛ f ṭṭalabiyat n lkilyan, middn lli darnɣ itqḍun bac ad tnhdi. Ili darnɣ ḥaliyan ɣila nkni gan ttani ɣ wammas n ttṣdir. Mnck a tṣddrm kunni? Ɣila lɛam ad ɣila nṣddr 180 ṭun. 180 ṭun. La, la, la. Lḥsab cwiya, nɣ da najj lḥsabat? 180 ṭun, mnck a ikc lflus-an? La, la, lmuhim, iga mablaɣ muḥtaram. Uhu, acku ɣila d ira xs clid n middn. Acku nna akis da nkcm s lḥsab. Maci, ḥtta kkin sawar, acku ɣila, acku lmuckil ma t-igan. Surf-iyi acku ur igi ki asqsi iga-t i Lmeɣrib ɣassa. Ur ṣṣa is ra didi ittafq mn ɣ dduhu. Si Buxenfar, nkki ra kkaɣ awal i middn la ɣid bac acku ɣassa d lmal lɛumumi ɣ a ntṣrraf. Ddawla lmeɣribiya tskr agudi n idrimen i igr n tfellaḥt. Ɣassa tugt n middn ar tggan taɣwyit. Nkni ixṣṣa a nf awal, tizi lli nf awal, ur tigi a nbluki, ur tigi a nut, ur tigi nga ta nsisfiw. Ḥtta timɣarin ɣassa d ira daɣ sfldnt ammas n Trudant, sfldnt aɣ ammas n Tcayra, sfldnt aɣ Ayt Baɛemran. Ixṣṣa ḥtta ad swrint. Mass Amṣmud, ɣassa izd ur iqqan taɣarast lli s a sawalnt ttaɛawuniyat a stt nbddl? Izd ur a nkṭṭu is tlla tmskin, is illa tmskin tɣarast lli s a sawalnt ttaɛawuniyat? Iɣ nkcm s lyutub, iɣ nkcm s linternet, ar nttafa tizi lli nttara argan s tɛrabt, nɣ s tmaziɣt, nɣ s tfransist, nɣ s l'anglais, ar nttafa ttṣawr xcnnin, ar nttafa lfaqr, ar nttafa ma ixcn. Par contre, lflus ad lli tsrs ddawla, tsrs-tn bac timɣarin ad ad mmattint mn yan yigr n lfaqr s yan yigr lli ɣ tlla lkarama linsaniya. Iga-t lḥal, iga-t lḥal. Ɣir ad tini nukni annahu, yaɛni, ttaɛawuniyat nnisaiya tga tajriba ra'ida ḥ lɛalam, annahu lqiṭaɛ ad iga maɛruf ɣir b ttaɛawuniyat nnisaiya. Diyal lɛadad, ixṣṣa a nissn, yaɛni, lli da ḥsflidnin Ṛebbi, annahu lɛadad n tmɣarin lli bdan ḥ ttaɛawuniyat, mmattint skrnt ccarikat nsnt, fhmt? Yaɛni, ukan stamrn ḥ lintaj n zzit n wargarn d ma s ttinin, yaɛni, ad zigzin. Ttaɛawuniyat, iga-t lḥal, yan lɛadad n ttaɛawuniyat njaḥnt, lḥamdullah, wargan, yaɛni, bifḍl lmjhudat n ukan middn lli d lmutaɛawinin, middn lli d iḥillan nit ɣila la JIE n Targanin, la lɛadad n La, 180 ṭun. Iga raqm muhim. Ayyuz nsn. Ur isal. Tbark Allah. Lakin lɛadad n ttaɛawuniyat njḥn. Llan yan lɛadad n ttaɛawuniyat yaḍni icnt, yaɛni, ad ttɛanayn. Yak? Kraygatin ma f a ittɛanay, illa ma ḍuɛf lḥakama ḥ ttaɛawuniyat, illa ma icnt ur ẓrn ad bidn, acku illa lfaqr, illa ma, yaɛni, ma ur ira ka ibidd f iḍarn nns, icnt isiggi lbda liɛana d ma s ttinin. Nnisba yad tlla, walakin ur bahra tdrus, zɛma tdrus, walakin iɣ a nsmuqqul nukni ḥ lqiṭaɛ kullu, a nsmuqqul ɛla asas annahu lqiṭaɛ ɣila ur sul iga qiṭaɛ, yaɛni, dar tini dart la ṣibɣa ɣir ijtimaɛiya. Qiṭaɛ ɣila iga murbiḥ. Qiṭaɛ murbiḥ liljamiɛ, lcarikat n ttaɛawuniyat iga murbiḥ. Yaɛni, hati taqriban ɣila lkm ḥ 2017, lkm ma yuqarib 1380 ṭun n zzit lli tṣddrn biṭariqa, yaɛni, qanuniya lli tzri Ajjn ɣaylli ajjn ɣaylli zrayn kamital ḥ ma s ttinin, yaɛni ɣaylli ur tnssn. 1380 ṭun. Taqdir nns icnt taqriban 230 milyun dirham. Takutla icnt tmḍara. Ɣid isbayn annahu, yaɛni, lqiṭaɛ iga qiṭaɛ iqtiṣadi, walakin fi nafs lwaqt iga qiṭaɛ lli igan hacc. Hacc mn ljanib lmunaxi. Acku ɣila lintaj n wargan kullut iga murtabit d tagant. Tiwanna ismuquln ɣila ḥ tagant, ad tafa annahu tlla tfiyuct illa ma ur tlla. Ur tlla. Yaɛni, llan isggасn lli ḥtta ɣila llan ḥtta ismsar lli kcmnin, illa willi ḥḍunin tafiyuct. ar tt-ttawin, ur a ttajjan tafyict ad tzzigz ɣ les canaux lli s ixṣṣa gisn tzzigz. Iga-t lḥal, iga-t lḥal, ukan tlla yat listratijiyya nxdm fllas. Aḍun tga lmuqtaraḥ n dawi lḥuquq fi hada liṭar, huwa tiskar n ma yusamma b, yaɛni, lmarakiz n ttjmiɛ n ufyyaj, walakin willi ra gis isahm huma dawi lḥuquq. Twlli gan ɣila yan ssiyd kamital ismuna ṭun ufyyaj ḥ usggwas, iɛiwḍ a isiggi lmamur a tt-izzenz s drham nɛd ma s ttinin nɛd ql, ra tt-yawi, ntan iga yan munxariṭ ḥ kra n ttaɛawun, ra tt-yawi s ttaɛawun, sxellṣn-as i lqdr n lflus, lwqt nna tt-zzenzen, rad as-skren ɣiklli skaren ɣila ḥ lmarakiz n ttjmiɛ n lḥalib n Copac. Massa Laṭifa Ayt Ɛebbu, tnqqiṭ-ad ɣir ttaɛawuniyat iẓḍarnt ad biddent f iḍarn-nsent. Ɣass-a is nẓḍar ad nini darnɣ yan uẓṭṭa n ttaɛawuniyat lli iẓḍarn a ibidd f iḍarn-ns. Ɣass-a kmmi, matalan, ix km sqsaɣ ɣiklli s inna Msmud, inna-k illa umukris lḥakama. Ttaɛawuniyat is ṭṭafnt lkuntable, is ṭṭafnt lfiduciaire, is ṭṭafnt ttaqrir lmali, is a zraynt ɣ lmajalis ljihawiya lḥisabat, is darsnt, is tlla ccafafiya ɣ lmuɛamalat n ttaɛawuniyat, s lawan akk zun tin kmmi ɣilad iɣ ra fell-as tsawlt. Lḥamdu lillah, yak, yaɛni, ttaɛawuniyat ɣila dars kant lkuntable, l'expert comptable, darsnt masail qanuniya-nsnt, yaɛni, ar ttɛamalnt ccikat, yaɛni, masail kullha muqannana, mn A tal Z iɣ ra nini, yaɛni, kulci ar ittkccm s lḥisabat mḍbuṭin. Iẓil, ma is nẓḍar a nini, acku aseqsi nit lli fiɣ i umsmud, max tizi lli nfettu s kra n la foire, kra n ugadaz nɣd kra n lmarci, ar nttafa idbwargan ar smummuyn bzzaf, ar bda llan. Tizi lli tiskir lmaɛriḍ ljihawi, matalan lmantujat lmaḥalliya wala kra, dayman ttaɛawuniyat ar tteqqln s lmuassasat ad asn ɣrin, xellṣn-as l'hôtel. Par contre, ɣiklli s inna ssi Msmud, inna-k hati lmajal ad iga murbiḥ. Max ttaɛawuniyat ad ur fkkrnt, ad ur tteqqlnt s lbaladiya wala s ljiha wala s lunẓwa ad asnt tskr lmaɛriḍ, max ad ur ffaɣnt ad zzenzint lmantuj-nsnt? Ɣ lmasala nna ssi Racid lli s tnnit ɛla ḥsab lmucaraka lmaɛariḍ, yaɛni ɣilad ɣiklli tssnt bima lqanun hati illa ɣ ṣṣf n ttaɛawuniyat, yaɛni ttaɛawuniyat, laɣlabiya n ttaɛawuniyat ixṣṣa ad skrnt ccawahid-nsnt. Yaɛni bac ad darsnt tili yat ljawda ɣ lmantuj bɛda. Yaɛni ccahada ttaɛawuniya. Lmaɛayir ṣṣiḥiya. Lmaɛayir ṣṣiḥiya, minhum matalan zund ɣilad l'IGP, ccahada n IGP, yaɛni tga mfruḍa, ḍaruri ttaɛawuniyat ixṣṣa ad skrnt. Mn acku ay skrn tatabbuɛ n silsila n argan, mn dar bu ufyaj, axar kiɣ ad tkcm ttaɛawuniya, la traçabilité-ns kullut. Yaɛni ad tamẓ ccahada n IGP, dark ljawda awalan n wargan, dn ɣilad ccahada n l'ONSSA, yaɛni tin ssalama ṣṣiḥiya n lmantuj, yaɛni ḍaruri ad dark tili logo-ya ɣ ammas n tikilt lli tgga taht tqrɛit. Tlla tin ccahada yaḍnin lli mi ttinin produit du terroir, yaɛni lmantuj lmajali, yaɛni kull mn ɛad nacki s tin ttṣdir. Yaɛni lḥamdu lillah ttaɛawuniya, zund ɣilad ttaɛawuniya n Tirizit, lḥamdu lillah hati tskr kulci ccawahid-ns, lmantuj-ns iẓḍar a yanz ɣ illa. Iwa. Ur ta illi ɣ yan lplafond, walakin lḥamdu lillah, yaɛni, waxxa la ttilint lmacakil dar ttaɛawuniyat, walakin ur ta ra nẓḍar a nini nlkm yan lplafond. Laṭifa, aseqsi-ad ur igi kmmi kamut fi. Illa xdmɣ Idir n imal, ar seqsaɣ aseqsi-ad, kmmi ɣad jawbɣ. Illa ma ittinin, hati iga sir lmihna, mzyan iga sir lmihna, walakin ɣass-a lla ɣ iger ra nmmatti mn lqiṭaɛ ijtimaɛi s lqiṭaɛ listitmar, s lqiṭaɛ murbiḥ. Acku ɣass-a kull lmuwaṭinin, ɣass-a dar nttafa middn ar ak ttinin ccafafiya d lḥakama, ربط المسؤولية بالمحاسبة. Iqqan-d a nbdu, iqqan-d a nall aswir lli s a ntɛimil. Acku iɣ rbḥɣ, acku ccarikat, ttaɛawuniyat bac ad allnt ɣ lmustawa-nsnt, hati ḥtta chiffre d'affaires ɣ a t-ttɛllant, ar asnt-ittzad. Max, ssi Buxenfar, aseqsi-ad, max ttaɛawuniyat ar ttiksiḍnt ɣ chiffre d'affaires, ad tinint is ur iga une sorte de marketing bac ad allnt niveau-nsnt? غير بالنسبة، ur ta kemmlɣ ssaɛt lli bac ad ak-nɣi. بالنسبة للعام اللي يزرين نسكر 3 د الملاير. Santim. Santim nskr. Ar txellṣm ḍḍarayb nɣd ur ta? La, ḍḍarayb, ka GIE ar txellṣ ḍḍarayb lli gan walli. بالنسبة لل produit lli s ak nna nskr, darnɣ gis ما يقرب 100 طن iga التجارة العادلة. Snt, ad daɣ nuri s التجارة العادلة, ma igan التجارة العادلة, ixṣṣa, matalan, lli xdmnin, Nkkni xaṣṣa dan darnɣ ɣilad ɣ wammas n ttaɛawniya, tamɣart nna imriḍn, tzri dar uṭbib, txlṣ ddwa, txlṣ lmasail, tack-id ttaɛawniya trambursi yas. Mac nkkni, nkkni ɣilad ur iga, ɣwad iga ttijara lɛadila nkkni, acku taqriban darnɣ ɣilad 200 milyun nsers nxaṣṣ i ttijara lɛadila, ɣalli, acku matalan les clients lli dark itqḍun, ar disn tskart lkuntra, ar d ittacka l'expert, ar k izray lmuraqaba, l'audit n commerce équitable. Yaɛni, wa ma adraka ma commerce équitable. Lianna ixṣṣa ḥtta kra n lḥaja a ng is ur tflt walu. Ɣ wammas n ɣadin, ma txkkat i tmɣart, ma tskart, ma walli ixdm, ma iɣ tsɣit tafyast, ma iɣ tsɣit kullu, kullu ɣayann ar t dik ittabaɛ. Donc 200 milyun tga ɣir ljanib lijtimaɛi. Ljanib lijtimaɛi. Is tta ttaɛawniya, is tta ttaɛawniya. Darnɣ ɣila ɣ lkunt ɣila ḥaliyan. I kull asggwas ar tskar 200 milyun? La, la, xtad ɣila ḥaliyan, nkk ɣ wammas n lkunt ɣila d 200 milyun. Donc ar tzayad. Ar tzayad, ar tfttun. Ar tzayad, ar tfrrqt, smitu. Taqriban tamɣart nna yurun ula ṭṭalb. La, maci tamɣart, xtad nna imriḍn ɣilad iqdr tskr lɛamaliya, ixṣṣa ad as txlṣ. Tskr ɣilad lɛamaliya lli nxlṣ. 100%, 100%. 100%. 100% tkcm tamɣart lli 100%. Lqanun ddaxili, ka lkliyan nskr dis lmasail, ar nkka nkni ɣadin. Idan ttaɛawniya. Lkliyan ma tgan mutaɛawina? La, lkliyan walli dark itqḍun. Walli dark itqḍun, ɣila tskrt ittifaqiya dis, lkuntra commerce équitable. Illa walli dark itqḍun ɣir ɛadiyan. Lmuhim ixṣṣa ɣadi taqriban hati ɣalli iskr jwida rginin, hati ur illa ma t iskr ɣ wammas n kra n ttaɛawniya walli. Bas ad nsnin. Nkni min naḥiyat ttijara, min naḥiyat darnɣ service xaṣṣ n commercial, service xaṣṣ n ttijara. Nkni maci wanna tkalk min kull man hab biftar izzenza. Darnɣ xaṣṣ service commercial. Service xaṣṣ lli itkllfn s wammas n la traçabilité d ljawda d kulci. Xaṣṣ service lli itkllfn, mddn lli gan ixtiṣaṣiyin ɣ wammas n ɣadin. Darnɣ lli itkllfn s l'emballage, kaygat lfrqat, kaygat service txlqt lli ra itbɛa yat ccinu, lli ra iftu iskr lkuntrul i ttaɛawniya interne. Lmuraqaba ddaxiliya i ttaɛawniya. Mzyan, ɣaya kullu ifulki, ɣilad ɣ jju nnun, tawuri nnun tfulki, ar ɣilad ifulki. L'investissement, listitmar ma gis tskarm? Listitmar ma gis nskar ḥaliyan darnɣ sin lmaḥallat ɣ wammas n ccariɛ n Mrakc. La, ur igi ɣilli ɣ ad tzenzam lproduit final. Ra k sawalɣ, acku ṣṣbaḥ d iẓru ṣṣbaḥ, nkki ira yi trcq ira ad investir, ira awn kullu kkisɣ ɣilli ɣ ad ttawim tafyuct. Ur ad aɣ t id tkkist. Ira ak t kkisɣ. Matalan, ɣ as t id kkisɣ, tkkis 200, ad ffɣ nkki 4000. Mani ɣ ad tznzt? Mani ɣ ad tznzt? Ma s dark iṣa. La, hati, la, acku bɛḍ lxeṭrat hati kan lɛeqliyat, ɣwid, ṣṣmasira, la, tin, la, kaygat lḥaja, ad tseqsi, traf ljawab. Ur gis ma ttawit. Ṣṣaḥa nkcm-tt. Hati, inna-s walli ɣran i waḍu. Wanna itḥucn ra iḥebbu taman. La, parce que ɣila lqiṭaɛ. Ma nkcm d-idac kida yitxt, matalan, tawit tḥḍit. Awa ḥḍut ɣin ar dak tmmt, ɣ ufus nk. Hati tafyact ixṣṣa ad ur zri 3 snin. La, nkki lliɣ seqsaɣ, Si Buxenfar. Seqsaɣ-k acku ɣass-a ddawla tskr yan lmecruɛ meqqurn iga-t win anẓu. Ɣilad, ɣilad. Acku ɣwad nekk ad qṣadɣ s listitmar. La, la, listitmar ɣilad, nekkni listitmar ḥaliyan ɣila. Ḍḍiɛat ɣila, ḥaliyan ɣila, mɛa lanẓwa, sent, mɛa lwikala ɣila. Nekkni nstɛdd ad dis, smitu, nzad bac ad dis nxdm. In ca Allah. Lmuhim, da nẓa bɛda, nekkni taqriban bɛda nskr yat lblaṣt, nga gis 200 cjra. Sent, nskr tjriba bɛda. Rama ka tjrb. La, wa, la, maci is issmɣay. Ixṣṣa ḥtta kra ad nsahm. La, ɣ wammas n lbernamaj n ɣila, nskr bac kaygat aḍɛaf liman, kaygat tamɣart ad tẓu yat cjrt i usggwas. Matalan, darnɣ ɣila 600, ɣ wammas n stta ttaɛawniya, zaid wid da nskr ittifaqiya. Tanmmirt nk, Mass Mḥemmed Buxenfar. Mass Amsmud, lliɣ seqsaɣ Mass Buxenfar ɣ listitmar, iga-t anẓu targanin, anẓu targant. Kunni ɣ lunẓwa asenfar-ad neɣ d lmecruɛ-ad, mani gis tlkm, mani gis tẓerram is illa linxiraṭ n middn? Lfikra lli izwarn lli ixṣṣan ad nsbedd i middn huwa annahu argan inna k icqqa ad tẓẓuḍ, wa anna ur isxa. Yaɛni targant tcqqa, yaɛni trxa ad tt iẓẓu bnadm, yaɛni hati taqriban ɣila lkm n lbaḥt lɛilmi annahu ad asn tnjaḥ 100%. Yaɛni lmuckil n uẓẓu ur illa. Argan a fllas itcqqu asggwas lli izwarn, a iṣbr ci cwiḥ wakal, walakin iḥ illa lmutabaɛa xuṣuṣan d massin, yaɛni d sswi, yaɛni ad dars tili kullu ḍḍuruf ma s a tnjaḥ. Hada mn naḥya. Nnaḥya tis snat, ixṣṣa ad nsn bi annahu llan snat lbaramij. Ɛuqd lbarnamaj lli tskr ddawla d lmihaniyin, illa gis sin ljawanib. Illa gis ljanib lli izwarn lli ihmn tagant, acku tagant, mank as yadli, yaɛni middn lmihaniyin, Yaɛni yat lweqt ad thtamman ad d-awin tafiyyact mn tagant, walakin ur jud darsn tlla yat lfikra bac ad stetmrn ḥ tagant-ad. Walakin lḥamdullah lfikra tbaddl. Yaɛni lmihaniyin tantin ad igan, yaɛni mn lmuweqqiɛin ɛla lwatiqa, tin nxarṭn ḥ ttahil n tagant Wrgan lli nskar lmandubiya ssamiya lilmiyah walɣabat. Xtad ɣila lmandubiya ssamiya lilmiyah walɣabat, yaɛni tlla dars lbarnamaj n ttahil d ttxlif n taqriban 200000 cjra, 200000 hktar, yaɛni mn ɣila s 2020. Ɣayd iga ljanib, hati, yaɛni taqriban, yaɛni lmxiran hati ssuga izg mzyan. Illa ljanib yaḍni lli igan largan lfilaḥi. Wa d largan lfilaḥi, yaɛni lli igan muhim, ma igan lɣaraḍ-ns, huwa annahu argan lli ssan, lli qabln, tlla dars yat imkaniya a intj uggar. Acku ɣila nusi mnck a itntaj lktar n tagant, hati kraygat lktar, kraygat lblaṣt, illa lktar n tagant lli ḥ llan snat cjarin, illa lktar lli ḥ ur illa tta yat, illa lktar lli ḥ tlla 200 cjra ḥ nnawaḥi n Ṣṣwira. Donc kraygat lktar ḥ tagant d mnck a itntaj, illa ma itntaj zéro. Donc lintaj ḥ tagant trtabt d unẓar, ḍɛf, acku tta middn ur rad ithtamn s tagant, a iftu kamital iḥuwwṭ lacjar, kamital bac ad tḥṣr aman ula ma sin, ɣayd ur t gis iwin middn. Yaɛni argan-an ay ittafa. La, walakin a ssi Mṣmud, hati ɣ tmazirt llant mnck lḥwayj zdint d wargan, gant muqaddasa. Ar nttini ad ur tbbit tifrkkit i wargan, hati ra k tuttagat. Wanna ibbin tifrkkit, ar t-ttamẓn, ar t-kkatn, ar t-ttaguln ɣin ɣ ccjrt-an. Ra k-ttinin ala, bimɛna lxlf ad ur tbbit, ala ad ur tbbit, ḥtta iɣ ra tt-tbbit dars ṭṭuqus-ns, ha ma ixṣṣa ad tbbit tagayyut lli ffaɣn. Ṭṭuqus-ad kullu, nẓḍar a nini yan 20 ɛam ur sul bahra llint, acku tlla lhijra lqarawiya mn tmazirt s lmdint, ikcmn middn yaḍni zdɣn ɣ ammas n tmizar. Ɣassad lmuɛtaqadat tiqdimin, nɣ taɣarast, lli yujjan argan a ig sacré, a ig muqaddas, dar middn ɣ tmazirt, ɣassad middn, ɣassad ur a sul ttamnn ɣayan ɣila. Is tlla kra n icnubbucn lli s nẓḍar a nsslkm i middn mamnk s rad ajjn argan a ig sacré? Lliɣ tazzant iɣ tmẓẓar, a s ttinit ad ur tzrrakt lkrra d yiḍ. Ntta ar as ttinin hati ra tut lejnun, walakin ntta hati iẓḍar ad tut aḍjar-nk, iẓḍar ad tut gma-k, iẓḍar. Ɣassad zund tiɣarasin-ad, is nẓḍar is ndévelopper manik s ra najj argan a ig sacré? Ntan lḥajt lli ḥ trit, a ssi Racid, bac ad tg muqaddasa dar yan, ad dars tili lqima, ixṣṣa ad as trra lflus. Hada igan muhim. Lqiṭaɛ ɣila, yaɛni, iga murtabit d lintaj n tagant. Ssuq. Ayt argan hati tlla dars lqima bnnisba lilmihaniyin n wargan. Yaɛni, ftan ar kiha tkksen middn targanin ad tnt ḥyadn. Zud walli dar tlla kra n waddag n maṭica, ɣila dar tlla lfirma n maṭica, kra iga taddag n maṭica, hati issn mnck a as trar lflus usggwas. Ur a tt-ibbi, ur a tt-ibbi, acku issn mnck a tswa, mnck a as trar rrbḥ. Lakin ra nlkm nkni ḥ wargan, annahu, yaɛni, sin lbaramij-ad lli s nniḥ, huwa largan lfilaḥi izwarn, yaɛni, middn ar tẓẓun argan, rad asn itntaj, ad is ẓẓun lɛadad n zud azir, zud ma sin rad asn itntaj, acku zud azir d zɛiṭra, zɛṭr, isn ar tbbin, ad tncafn, hati illa gis lɛadad n zzuyut ṭṭabiɛiya gis ṭṭayn, ẓẓarn isn ad issmun kamital iglifn, yaɛni, ida kan tammnt, yaɛni, rad tstafadn ḥ lɛadad, asmitu. Ljanib ad wargan lfilaḥi iga ɣika, ljanib tani, is nna huwa ssid ad ɣila lli igan dawi lḥuquq lli ismunan tafiyyact, ad as yakka ɣwanna lwasiṭa, ad as yakka yan imik lflus, targant-an ur sis ihtamma. Iḥa as yakka fi iṭar had, yaɛni, lmarakiz ad n ttjmiɛ, iḥa as yakka kamital ḍḍubl, nɛd snat, nɛd snat. فعلًا الاستفادة ولكن فقط غير التأسيس، الاستفادة تعاون مع ماني إلى يحصل استفادة. أما ذوي الحقوق، عشان نتناقل التعاونيات، يعني، ولينا كنسوق مثلًا ذوي الحقوق بالتعاونيات الغير. يعني، خلينا كله التعاونيات ذوي الحقوق، بحال بحال. مثلًا التعاونيات حتى نقول أنه ورغاس الوعي باللي هادي خصها يمسك تنظيم إلى جنوبي. هذا القسم اللي خصوصًا من سنة تنظيمات القطاع اللي الوعي. أصل غير القطاع أكيد يمكن حتى ياخذ. ضروري حتى نخلي المنحة أو الحقوق الصغار، تعاونية جديد نتبع ذوي الحقوق. يعني كل شيء الحمد لله هاتي، التعاونية زي ما نسمع ذوي الحقوق، هاتي التعاونية نديرها ذوي الحقوق. ولكن ضروري هو حقوق الصدق. عفوا، كان الموروث، الموروث المغربي هو الشجرة الأرض. الثقة نسكر نكني. مشاريع ن وامان اللي نشم. Iḥid n targanin ad Rebbi, hati akal ad kullu ur iga abluẓ, yack darun. الحمد لله. Thank you. Idir n imal. Asayes usnefkan wawal f tɣawsiwin n tsertit. Idir n imal, rgis tmiqir Racid Buqsim.